الخطبة في الأضحية، يوم الجمعة، 9 ذي الحجة، عام 1435, le 4 10e mois, l'an 2014. Haray, musiɓɓe julɓe, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala. En du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. En hiwrondiri hiwraandu Islaam. Ko adii kon, jonndeeji ɗin no yayli moƴƴa, yo jamaa on ɓattondiri, ɓeya naata. Yo ɓattondire. No yayli haa feƴƴiti, ɓattee onon ɓen ɓe kaftaani bule, ɓaye, ɓattee haa nii fahin to, wala, ɗiɗo naatay ɗon, ɗaa kadi yo goɗɗo naato ɗon, ɗoo kadi no yayli ɗoo, ɗoo, salli ɓe ɓatto, ɓee ɗaa seeɗa, woɓɓe naata ɗoo. Ka yayli hen fof yo ɓattondire, onon ɓen ɓe puuto ɗon, ɓattondire ɗon, woɓɓe naata ɗon. Wala, salliiɓe ɓen ko yo organisan en ɗun ɗoo. Kala ka jolkun waɗi e nder jonnde nden, ko ɗon Ibliisa arata jooɗoo. Kala ka jolkun waɗi e nder saffa on, si hino juuleede, ko ɗon Ibliisa arata ɓisoo. Ibliisa non, o gayniima torompude tun, si wonii hiɗa ɗoo himo sonfoniya, maa hiɗa ɗoo himo maamun, haray ko ton woni yaahulu bone makko. Wonaa ferma si an e makko fow on jooɗodii nokku ngootu, maa on darodii nokku ngootu. Salli ɓen yo wattu yiilee ɗun yeeso. Haray, musiɓɓe julɓe, khutuba men on ko woni yewtude ko toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere aranere nden ko fii ndee ɗoo nawnaare wi'eteende Ebola toujours. Toɓɓere ɗimmere ɓurnde fanɗude nden ko fii layya on. Ko wano non kadi khutuba iidi on janngo, e hino on kadi, on kadi ko fii nawnaare Ebola nden tun. Si tawii an a sikkii Lagine hino e jam, anndu tun Lagine alaa e jam. Si tawii nawnaare nden tuusaali ma an, anndu tun nde tuusii. Si tawii a sikkii ko Lagine heɓaali ko ɓe heɓaali haa hannde, anndu tun awa Lagine heɓii ko heɓaali haa hannde. Khutuba juma on hannde ko fii Ebola, khutuba iidi on janngo ko fii Ebola, ko fii guutun ɗun. Siɓɓe julɓe, عباد الله، يحتقل المسلمون في هذه الأيام في جميع أنحاء العالم بعيد الأضحى المبارك، وهو مناسبة عظيمة من أعظم المناسبات التي تذكر المؤمنون بما جرى بين خليل الرحمن إبراهيم عليه السلام وبين عدو الله الشيطان الرجيم الذي حاول أن يثني نبي الله عن تنفيذ أمر الرحمن، فرماه الخليل الرحمن في كل مرة من المرات الثلاثة بسبع حصيات حتى ساخ في الأرض. Haray, musiɓɓe julɓe, e nder ɗee ɗoo balɗe ɓattike hewti ka julɓe ɓen jillondirta, mooɓondira, ɓiƴondira fii tottugol ndee ɗoo juldeere wi'eteende julde donkin, no wi'ee julde layya, no wi'ee julde mummunteeji. Kala ko wi'ɗaa e ɗun haray yoni. Haray ɓattike ka julɓe ɓen jillondirta fii ɗun e nder denndaangal seraaji aduna on. Ko fii honɗun ɗun wonaa waɗireede? Ko annditugol, ko souvenir, ko anniversaire, anndutugol fii baaba meɗen ka diina, annabaajo meɗen, imaamuujo meɗen ka diina, Ibraahiima njaatigi Alla. Annabi Ibraahiima ko Khaliilu Rahmaan, kanko tun mari on place, kanko tun mari on poste, wi'eede Khaliilu Rahmaan. A wi'ataa Muhammadu Khaliilu Rahmaan. Muhammadu ko Habiibullaahi kanko kadi. Amma Khaliilu Rahmaan ko Annabi Ibraahiim. Anndutugol fii oo ɗoo souvenir ko Annabi Ibraahiima layyinoo. Anndee ndee ɗoo juldeere wi'eteende donkin e ɗii ɗoo layyaaji. Annduɗaa a anndaa ɗun ɗoo ko important njano mawnuɗo e nder importantji diina Islaamu ɗin. Ɗun ɗoo anndintinay ko feƴƴunoo hakkunde baaba annabi meɗen, annabi Ibraahiima alayhi salaatu wassalaam, e Ibliisa al-la'iin, Ibliisa huɗaaɗo ar-rajiim, raɗaaɗo woɗɗintinaa e yurmeende Alla. Ɓaawo annabi Ibraahiima hoyɗi no hirsa oo ɓiɗɗo mun bajjo, heɓorɗo toraare Alla, heɓorɗo karahan, heɓorɗo ɓortoo piira. Ɓaawo oo ɗoo heɓike mawni, o timmini duuɓi 13, no tafsirji ɗin wi'iri en non. Alla wahayni e makko e koyɗol yo wallin oo ɓiɗɗo makko wi'eteeɗo Ismaa'iila bajjo o hirsa. Jooni non, ɓaawo o fokkitanii ngal gollal, Ibliisa kañun kadi aadii reway reweteeɗi ɗin fow, haa sakkoo Annabi Ibraahiima, hara o waɗaali ɗun. Annabi Ibraahiima salii, tuma kanko Ibliisa o yaltiti e makko woo, Annabi Ibraahiima ƴetti kaaƴe jeeɗiɗi, bugii mo, fiɗi mo e nder nokkeeli tati. Ko e ɗin nokkeeli wonɗon yi'ude ɗee koccuuje hino feree ka hajju. Ko souvenir. Kala ko yi'uɗon hino waɗeede e hajju ngun, anndee ko piihun kun tawata Annabi Ibraahiima waɗiino, maa ko piihun kun tawata Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam waɗiino, maa ko piihun kun anndanɗaa hoore maa dow feƴƴiino dow tawata ko souvenir. Wano nokku goo ton ka wonaa bugeede ko Abu Rigal, wonaa fiɗeede. Ardinooɗo on Abrahatal Ashram ko Aaraboojo, o janfii leñol makko ngol. O janfii Aarabuɓe ɓen. O wi'i o ardoto Abrahatal Ashrama ko lanɗo Yaman nun, premier puissance fewndo on saa'i. Wa si wi'aama Obama hannde. O wi'i o yahay o lancoya suudu Kaaba, o elmina, hajjetaake ɗon aduna, juulitetaake ɗon hannde kadi. O darni coociiru ɓurndu e njanɗude, ɓurndu e labeede ka capital maɓɓe Yaman. Oo ɗoo wi'eteeɗo Abu Rigali, tawi non oo ɗaa anndaa ton. Aarabuujo hay gooto kadi wakkilotaako kadi ɗowtugol mo lancoya leydi maɓɓe ndin si wonaa Abu Rigal. Kanko o yeenaa jawdi, o jaɓi ɗun, o wakkilii ɗun. Ɓe ari haa ka ɓe naatata Makka ɗon, o maayi ɗon, o wattinaa ɗon. Nokku goo e ka koccuuje ɗen bugetee ko yanaande on ɗon nden. Nokku goo e ka koccuuje ɗen bugetee ka Ibliisa yaltiti ɗon hino sakkaade Annabi Ibraahiima sowinsina mo. Fii yo o firtu hirsugol ɓiɗɗo makko bajjo on. Annabi Ibraahiima ƴetti koccuuje jeeɗiɗi, bugii mo. O yaltiti kadi, o ƴetti koccuuje jeeɗiɗi, o bugii mo. Ko ɗun wonɗon yi'ude ɗun hino waɗee e nder oo ɗoo hajju meɗen. Yo Allah tabaaraka wa taala newinan en ndee ñalaande hannde ɗoo ko arata wano nii, tawa no tumbondirirɗen nii ka juulirde ɗoo, haray ɗen tumbondiri nii ka hajju ton. Awa si tawi ɗun ɗon waɗataa ɓaa mettii fii ka enen ɗoo fow yaadeten, doo mi torike Allah tabaaraka wa taala, hajjuɗo e meɗen e mo hajjaali e meɗen hita yo gooto kala e meɗen Allah newinan mo yiltitagol ka hajju, hajjoya ɗoo yo o mayde. Tawnooɗo hajjoyaali, yo Allah newinan mo hajjoygol, tawnooɗo hajjoy, yo Allah newinan mo yiltitagol. E kala gootel e ɗii ɗoo nokkeeli tati, kanko Annabi Ibraahiima, o ƴetti ɗee ɗoo kaaƴe, o fiɗii mo. O ferii kanko Ibliisa, haa kanko Ibliisa o muti ka nder leydi, o hetti, o woni indépendant, libre makko kanko Annabi Ibraahiim. O yehi o wallini ɓiɗɗo makko on hirsugol, Allah tabaaraka wa ta'ala salii yo ɓiɗɗo on hirse, o lontiniri ndii ɗoo caakaari. Anndanɗaa hoore maa tawndi ko ndi sunna, yo ndi hirse e ndee ɗoo ñalaande janngoore, ko ɗun woni ñande 10 donkin. Ko ɗun waɗi layyaaji ɗin fow, ko ɓuri moƴƴude ko saakaari ndin. Fii kala non yimɓe ɓen ko moyen ka teewu ngun ɗuuɗi ɗoo woni ndaarde. Naadaali yimɓe ɓen e na'i, so wonaa fii ɓay ko ɗon teewu ngun ɓuri ɗuuɗude, ko ɗon mbuuɗi ɗin ɓuri jaasude. Yo njowo hawto nagge, maa yo njeeɗiɗo hawto nagge, ko fabere woni ko ndaara. Ittaali yimɓe ɓen ka saakaari, si wonaa ɓay ɗon ko mbuuɗi buy e ɓaawo teewu buy. E kadi buy e meɗen maɗɗike wonde teewu baalil welaa, wonde teewu baalil no wonde e ñaw. Haray jamaa on faljii ɗon. Teewu ngu wi'uɗen ngun hino weli. Kala duumiiɗo e maggu o hoyɗataa koyɗi wonɗi régulièrement normal. Teewu baalil ngil ko ɗon haqqille ɗen woni, ko ɗon cellal ngal woni, ko ɗon denndaangal piiji moƴƴi ɗin woni. Ko fii honɗun waɗata Nelaaɗo sar'inay innde boobo yo saakaari hirse? Ɓe sar'ina layya yo saakaari hirse, tawa non saakaari ko wondu ɗun e ñaw. Ko fii honɗun Nelaaɗo waɗiri? Kaa on sikku naa kamɓe woni docteur de doctorat? Ñaw huunde alaa ɗun, ko woni tun en maɗɗinaama no waɗi ella. Masalan, min Abdullahi Kaala ɗoo, so on ɓannanii lan ɗoo teewu baali, mi ñaamay haa mi haara, mi anndataa fus waɗataa lan. Mi senndindirtaa min ka mi darii ɗoo, mbeewa e baali. Kono so on ɓannanii lan baalil ngil, on yeetoto lan ko teewu baalil tun, hannde kadi mi iññini. Ko fii honɗun? Ko yewtereeji yimɓe ɓen, ko haalaaji yimɓe ɓen. Ko seedee tun yo en anndu huunde alaa e teewu baalil ngil. Buy e men si jonnaama teewu baalil, ɓe ñaamay, si ɓe yeetaaka ko teewu baalil, ɓernde maɓɓe ƴawataa, ɓe tuutataa, ɓe nawnataa, ɓe dogataa, huunde wattaa ɓe. Ko si ɓe yeetaama ko teewu baalil, si gootel e ɗin ɗon alaa e maɓɓe. Haray ko yo en wattu yiilee ɗun. Ko ndin ɗon ɓuri wonde sunna e oo ɗoo layya. Wondude nagge ngen kadi yonay, hawray. Mo hirsii nge o heɓii layya. Ngelooba mban yonay, hawray. Mbeewa mban yonay, hawray. Mo hirsii ɗun kadi haray yonii layya. Kono enen en duumike e teewu mbeewa. En yejjitii sunna Nelaaɗo, miɗo waawi wi'ude en yejjitii hay aada mawɓe meɗen. Aada mawɓe meɗen neeɓaali. Si tawii wonii a yaltii fii jiwo maɓɓe on, annditen moƴƴa Fuuta. Si a yaltii fii jiwo maɓɓe on, a hunike mbeewa teŋe, ɓe meemataa. Ɓe innay ko baalil wondi e ndimu, ɓe jaɓataa mbeewa mban waɗee teŋe. Ɓe jaɓataa mbeewa mban inniree ɓiɗɗo maɓɓe on, hirsee waɗee laya. Ɓe inna mbeewa no huli reedu, ɓe inna mbeewa hersataa. Jooni non enen layya ko mbaa mbeewa. Kala e men jibinanaaɗo boobo ko mbaa mbeewa. En accitii sunna on, en accitii aada on. Nelaaɗo janngaa, faamaa, anndaa ko weli, anndaa teewu welngu. Mawɓe men ɓen janngaa, faamaa, anndaa teewu welngu, anndaa ko weli. En duumike e mbeewa. Enen ko ɗun ɗon tun. Jooni ko ɗun si waɗi a yi'ay paykun kun ka kun senndindirta ɗon nano e ñaamo, a yi'ay hikun kellanee kun ama yeeso neene makkun e baaba makkun. Kun hersataa ɗun, ɗun aaminaaki e junngo makkun. Ko mbaa mbeewa woni ko duumaa e mun. Gooto e meɗen hoyɗoowo, tawa ko no hoyɗiri non feƴƴirta, fanɗii e meɗen. Ko parce que ko haani kon accitaama, ko haanaa kon yahaama e muuɗum. Haray ko en wattu yili. Haray oo ɗoo, ndee ɗoo juldeere, anndanɗaa hoore maa ko important ɓurɗo njanɗude e importantji ɗin. E ndee ɗoo juldeere hirsugol oo ɗoo layya, karimatun, ɗun ɗoo ko teddungal njanal, lirruju'i, fii tuubugol ruttoo, ilallahi ta'ala, ka Allah tabaraka wa ta'ala, bit tawbati, sabu tuubugol. Musiɓɓe julɓe, wal istighfari, e insinagol e nder ɗee ɗoo balɗe, wal ikthari, e ɗuɗɗingol, min dhikrillahi, jantagol innde Allah tabaraka wa ta'ala, li yusliha ahwalina, fii yo moƴƴin alhaaliji meɗen ɗin. Annde wonaa docteur ɓe ɓen waawi moƴƴinande en problèmeji men ɗin. Wonaa gouvernement on waawi moƴƴinande en problèmeji men ɗin. Waawataa moƴƴinande en problèmeji meɗen ɗin si wonaa Allah tabaraka wa ta'ala. Kanko kadi o waɗataa ɗun hara keesu meɗen on no heewi tew bakkaat. La budda min al adhkari wal istighfar. Ko bee waɗen tuubugol ruttoo ka makko e waɗugol adhkar si waawen weldutude e makko. Wa yukhrijuna, kanko Allah tabaraka wa ta'ala o yaltina en, mimma nahnu fihi min al balaya wal fitani wal masaib. Fii kanko Allah yo yaltin en e o nambara, e o muskila, e o dansere mo wonɗen e muɗum ɗo. Sabu no an sa sikki Lagine no e jam, haray a faamaali Lagine alaa e jam. Heɓii Lagine ko Lagine heɓaali haa hannde. Haa hannde ko hikka tun lekkol on watta ultérieurement. Daatu kadi waɗaaka. Haa hannde ila Lagine hetti indépendant, ko hikka tun feeto indépendant on wi'aa bugitoraama yeeso. Haa hannde ila Lagine hetti indépendant, ko hikka tun wi'aa hajjoytaake. Saudi wi'i e ndee, min mo passeport Lagine, mi yiɗaa mo yiide ɗo. Haa hay wuuruɓe Amérique tawɓe jogaaki passeport e Amérique, tawɓe heɓaali ɓen nationalité muɗum ton e Angola e ɗen leyɗeele, en humpitike tawɓe ko passeport Lagine ɓe jogi, ɓe rafulano, ɓe yiltano, ɓe waawaali hajjoyde. Maadaama ko ɓe Guinéen jo, kata iwɗo on ka maɓɓe ga, wonɗon ka maɓɓe, hay si ɓe alaa ga, hay si ɓe tumbi e nder loonde, sansi ka woni, kono kata on yehi haa hewtoyii ɓe ton. Ko bee waɗen adkar fii yo Allah itta en fii ɗii ɗoo musiibaaji e ɗii ɗoo nambaraaji. Dhalika ma yaliqu bina fi'luhu al-yawm fi biladina ba'da ma nazala bina ma nazala min hadhihi al-musibati allati sami'a biha ad-dani wal qasi. Ko waɗugol adkar, hirsa ɗii ɗoo layyaaji, tuuba ruttoo ka Allah, moƴƴintinen hakkundeeji meɗen. Haanuɗen waɗude ko ɗun tun, le seul solution waawata en yaltinde e crise mo wonɗen on. Ɗun tun waawata ittude, ɓantude nambara jippiiɗo on e meɗen, musiɓɓe julɓe. Haray watten yiile ɗun, en heɓii nambara ka leydi men, haa tawata nanii ɗun ɓurɓe ɓattaade ɓen nanii, ɓurɓe woɗɗitaade ɓen nanii. Leyɗeele voisin je meɗen ɗen nanii ɓe fermi frontière, leyɗeele woɗɗitiiɗe ɗen kan haalaaka si ɗen ɗon nanii, ɓay ko ɓen ɗon woni jonnude information on. Hankin ko ɓe inni, ko l'OMS wayriti jonnude ko résultat ko maayi kon ko 3338 personnes e nder Lagine e Sierra Leone e Liberia. Si ɗa faala a accay ɗon Nigeria, ɓay ton ko yimɓe njeetato maayi. 3338 personnes, ɗun ɗon ko montant wonnooɗo hanki bimbi journal yaltugal ngal 7 heures 0 e 7 heures 30 haa 8 heures 0 haa 8 heures 30. Ila ɗun heɓi ɗoo, wallahu a'la wa a'lam. No gasa hawnaaki sina Alla kali. Si journal ngal yaltitii hannde, on tawa hewtii 3500. Donc, oo ɗoo musiiba waɗi. Wan nabiyyu yaqul, hino ɗoo annabaajo Alla on himo maaka, "Al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al amani." Ko wi'etee ƴoƴuɗo, kaari no ƴoƴi, no waawi tic-tac, on no faami, no fini. Ko jogiiɗo wonkii mun kin, dumbiki, haɓɓiki, golliniki. ko moƴƴinanta ki kon hannde e janngo. Ko sabimbinanta ki fowtere e ɓuttu e aljanna ka laahara, ko on wi'etee ƴoƴuɗo. Wonaa ƴoƴuɗo haa anndi no ɗimmo mun jattirtee poste, wonaa ƴoƴuɗo haa anndi no ɗimmo mun jattirtee parcelle, wonaa ƴoƴuɗo haa anndi no ɗimmo mun jattirtee laamu. Ɗun kadi ko ƴoyre, kono naa nden ƴoyre ɗon woni ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam manti. Ibadallah, jiyaaɓe Allah. Ama sami'tum ba'da al-idha'ati al-khassati wa hiya tu'linu anil hafalat allati tuqamu yawma al-Eid al-Adha al-Mubarak, wa nahnu na'lamu anna tilka al-hafalati tufsidu ash-shabab wa tubinuhum an kulli ma fihi al-khayr min al-jiddi wal ijtihadi fi talabi al-ilm. Musiɓɓe julɓe, onon haa ka jooɗiɗon ɗoo, on nanaali communiquéji, on nanaali informationji no circulde e radioji ɗin, e télévisionji ɗin, e internetji ɗin, wonde nokkel kaari fijete ñande julde, nokkel kaari fubbete ñande julde, nokkel kaari amete ñande julde. Onon on nanaali ɗun? Si tawii on nanii ɗun, ko honɗun jooɗiɗon on maapaaki, on waɗaali réaction? Hiɗon anndi ko feƴƴi kon ka julde suumayee Rogban ɗee balɗe neeɓaali. Onon on nanaali ɗun? Awa hikka kadi teddungal mon, si tawii on faamaali hutuba on wi'i wo awa ɗun ɗon kadi fuɗɗike. Fotuno awa ɗun waɗee ñande 31, ɓay ko ñalaande yimɓe heeferɓe bete souvenir maɓɓe. Hara ɗun waɗaaka e ñalaande feeto Annabi Ibraahiima, ñalaande feeto Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ñalaande feeto julɓe ɓen bete awa hara naa ɗun, hara naa nden ñande ɗun waɗaa. Bete nun awa. Zinaa on fow no harmi. Kono non zinugol kawtaljo mun ko ɗun ɗon ɓuri bonde. Bi maanaa yarugol beere e fubbagol e fijugol e amugol ñande woo no harmi. Kono organisugol ɗun waɗa ɗun information ñalaande ɓurnde teddude e ñalaaɗe ɗen ka hoore leydi ɗoo. Haray ko nden ñande ɓuri ñiddude, ko nden ñande ɓuri bonde, ko nden ñande ɓuri kaanude. Haray watte ila teddungal mon ɗin informationji waɗaama. Ko anndanɗaa hoore maa enen le julɓe ɓen hiɗen anndi ɗen mooɓondire wonaaɗe waɗeede information fii muuɗun fewndo ɗoo, hiɗen felliti ɗen ko bonnayɗe sukaaɓe meɗen ɓen, ko woɗɗintinayɗe sukaaɓe meɗen ɓen e kala moƴƴere maɓɓe ka woni e mun, ko sakkotoo ɗun ɓe. Ɓaa goɗɗo amataa haa o wona ministre, si tawi wonii ko fii aduna faalaɗen, en yejjitii fii laara, jooni ko aduna on suɓiɗen, d'accord. Kono goɗɗo amataa haa o wona ministre. Goɗɗo fubbotaako haa o wona député. Goɗɗo amataa, goɗɗo fijataa, fubbotaako haa o wona président de la République. Naa fere ma o wona imaamu, naa fere ma o naata aljanna. Bi maanaa ɗen mooɓondirale ko sakkotooɗe ɓiɓɓe meɗen ɓen e denndaangal moƴƴereeji ɗin, woɗɗintinana ɓe e kala ko wi'etee kon tinnaare e jokkugol ko feewi e jokkugol ko kelɗi e janngugol. Tawi le ɓee ɗoo sukaaɓe men wonaaɓe bonneede e ɗii ɗoo dancing, e ɗii ɗoo piisinji ka fubbete, wa hum rijalul ghadil ma'mul. Ko ɓee ɗoo woni yimɓe yelaaɓe janngooɓe ɓen e nder Lagine. Bi maanaa ko ɓee ɗoo woni yelaaɓe ɓen janngo. Enen ka jooɗɗen ɗoo, kala poste mo raatoɗaa hiɗa yeli yo ɓiɗɗo maa on heɓu. Ko honno non jooɗortaa yi'aa goɗɗo no organisa goɗɗun ka quartier mon, ko tawata sakkoto ɓiɗɗo maa on e heɓugol huunde nde perduɗaa hiɗa sunii fii mun, hiɗa anndi important fii mun, jooɗoɗaa fankaa tumbindiraa juuɗe maa ɗen? Ko ɗun hutuba on lanndii en. Fii honɗun? Watten yil. Watten yil. أتقام تلك الحفلات في حين تشفق العالم على بلادنا وتخشى دمارها. Enen, ko fewndo ka aduna Allah on yurmini en, enen Lagine. Maapani en, enen Lagine. Hiɓe hulani en, enen Lagine. Wonɓe gaa no dogude yalta. Wonɓe ton hino hulude argol. Enen ko fewndo ɗoo organiseten fijindaaruuji. Enen ko fewndo to holleten aduna on hiɗen welti. Aduna on maapanoo en, enen ronken maapanaade hoore men. Aduna on yurmina en. Saudi faabike, Chine faabike, Japon faabike, Russie faabike, Amérique faabike, Europe faabike, Union africaine e CEDEAO, ɓee ɗoo fow mo bee faabike en, maapanike en, yurmaama en. Enen ko fewndo ɗoo organiseten fijindaaruuji. Enen haani hoore men yurmaali en, aduna Allah on yurmii en, yurminii en, enen en yurmintaa hoore men. Watten yiili. يفتك مرض غريب بخيرة أبناء الوطن من الأطباء والعلماء والشباب من جميع الطبقات. هلا استدركنا الأمر قبل فوات الأوان؟ هلا اعتبرنا بما وقع لنا في ركبان؟ Musiɓɓe julɓe, onon on yi'aali ñabbuuli furtike e aduna, e Lagine, hubbitike e Lagine, iwri e cenɗe ɗen fow muɗum, hino ataaka ɓiɓɓe Lagine, hino warde hay docteur ɓe ñawndooɓe ɓen. Mi yiidi e docteurjo hoolaaɗo, hooreejo ka leydi meɗen ɗoo, ɗum kadi neeɓi ƴetti tanngoy, o wi'i lan fewndo ɗoo nii nii ɗimmooɓe amen médecin ɓe njeetato maayi, ɗum non ila ɗum heɓi ɗoo ɓuri lewru goy. Ila ɗum heɓi ɗo en anndaaka njelo ɓeyditi. Hino warde ɓiɓɓe Lagine, hino warɓe docteur ɓe Lagine, hino warde jannguɓe Lagine, hino warde sukaaɓe Lagine. E denndaangal région-ji ɗin e nder Lagine. Enen en wattataa yiili e ɗum. Hanno faamen, heɓen faamu moƴƴa, wattanen yiili ko adii ɓee mayɓe Zerekore, ko wi'eteeɓe e bi ma'ana al awan. Ko non ɓe winndiri ka Arabu kañum. Ko honno hanno heɓen feere, heɓen solution, hara ɓen yahaaka mooɓindiriyaa ɗon wara njeetato yimɓe wara. Ɗo yaha daro ka radio de télévision waɗa discours, wi'a condoléances fii ɓen ɗon. Hanno organisa hara ɓe maayaali, hanno heɓana hakkil. Watta yiide. Halla itabarna bima waqa lana fi Rogban. Hanno ƴoƴen, hanno janngen, hanno fiinoɗen, hanno yaggen e ko feƴƴi kon Rogban. Hanno watten yiili e ɗum ɗon, musiɓɓe julɓe. Hara yo julɓe ɓen wattu yiili. Musiɓɓe julɓe, ayyuha sultatu wal aba'u wal ulama. Kono yo gouvernement Lagine. Kono yo jonngalleeɓe Lagine. Kono yo karamokooɓe Lagine. Ɓay ko onon ɗo tato adressete. Kala ko onon ɗo nunnuɗon e leydi ndin haray nunnaama. Kala ko onon ɗo saliɗon e nder Lagine marsataa. Awa i'lamu anna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idha arada Allahu bi qawmin su'an fala maradda lah. Wa ma lahum min dunihi min wal. Musiɓɓe julɓe, awa yo gouvernement Lagine teddungal mon. Yo baabaaɓe jonngalleeɓe Lagine teddungal mon, yo karamokooɓe Lagine teddungal mon. Annde, Alla sansataa ko woni kon e yimɓe ɓen, haa kamɓe kadi ɓe sansa ko woni kon ka wonkiiji maɓɓe ɗin. C'est-à-dire, ko honɗum faalaɗen wiide, ko honɗum khutuba on faalaa wiide? Lagine sansi comportement on wonnooɗo hakkunde maɓɓe e Alla ila ɓe hetti indépendant heɓi ɗoo, ko ɗum si waɗi kadi Alla sansi alhaali on. Sierra Leone tawɓe ko e junngo men wuuri. Guinée Bissau tawɓe ko e junngo men wuuri. Ɓe na min soki frontière. Lagi Guinéejo naataaka. Way, en heɓii hoyeende. En waɗiino non ka Alla woni hoyeende. Daqqatun bi daqqa kama tudinu tudanu. Si a suusii Alla, o cuynay piiji ɗin fow ɗi suuse. Sa hulii Alla tabaaraka wa ta'ala, o cuynay piiji ɗin fow kadi ɗi hule. Ɓe tawata ko enen faabori militaire haa ɓe hetti hoore maɓɓe. Ɓe tawata ko Boke ɗoo ɓe waɗunoo base maɓɓe on, ko ɗoo ɓe waɗaynoo réunion, ɓe yaha ɓe piira seeɗa, ɓe doga ɓe ara. Ko wonanoo unee de tour e norme fow ko fii ko ɓen jonnee ñaama. Ɓe woni daraade sokana e frontière. Ko fii honɗun le en yawike Alla? Ko honɗun hatta o wurta ɓiɓɓe meɗen, taaniraaɓe meɗen, gollooɓe meɗen? Ko fii honɗun hatta o wurta ɓen ɗon yo ɓe yawo en? Haray watte yiili. Awa Alla sansaano moƴƴere e neema hitaande be, hajju ngun ɓeydoto seeɗa yahooɓe. Alla sansaali ɗun ɗon, haa sansuɗen moƴƴi ko wonɗen kon wontuɗen e bakkaatu. Awa o addi o Ebola, o addi ɗi jarrabuyeeji. O sansataa ɗun ɗoo kadi haa sansen bakkaatuuji kadi ɗi jokkuɗen ɗin. En tant que en accaali, o accataa. Wa in ta'udu na'ud, so on wattii men wattay, so ronkaali men ronkataa. Ko ɗun woni ko Alqur'aana wi'i. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي بعثه الله رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. En yetti Allah tabaraka wa ta'ala, en seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko, en seeditike jiyaaɗo e nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo makko, ko nelaaɗo makko, ko annabaajo. Allah tabaraka wa ta'ala nelirii mo yurmeende fii tagoore nden, yo Allah juulu e makko, ɓeyda yurmeende e makko. Ibadallah, jiyaaɓe Allah, لنستدرك الأمر وليقم كل بواجبه. فمن واجب الدولة أن تمنع الحفلات الفسق والفجور كي نشعر العالم بقلقنا إزاء وباء إيبولا، لأن الغفلة عن الوضع الذي نحن فيه يشعر غيرنا بأننا غير مهتمين، وإلا فكيف يهتم بنا غيرنا إذا لم نهتم بأنفسنا؟ Musiɓɓe julɓe, ɓaawo en yettude Allah tabaraka wa ta'ala, kutuba ɗimmo on ko honɗun woni ko yeeti en? Wo yo en faaman piiji ɗin ila ɗoo. Heɓanen hakkil programmeji ɗin ila ɗoo. Ila ɗoo wota en supportu goɗɗo e hoore bakkaatu, ko ɗun kutuba on wi'i. Ila ɗoo wota en supportu goɗɗo e hoore tooñe, ko ɗun kutuba on wi'i. Hay si tawii ko honɗun joma. Ila ɗoo wo yo en heɓɓito piiji ɗin. Heewii ko wonɗaa yi'ude hara ko bone gouvernement on tun penale. Gouvernement on fenii, ɓisindiri, waɗii rasisiyaagal e yimɓe ɓen. An hiɗa ardi e juulirde, hiɗa ardi e nder kuuru, hiɗa yejjiti ko wonɗaa huuwude ɗon kon. Tapasiiji ɗi wonɗaa waɗde e nder kun kuuru hun. Tapasiiji ɗi wonɗaa waɗde e nder on quartier. Tapasiiji ɗi wonɗaa waɗde e nder nden juulirde. Si a woniino chef de l'État, tapasiiji maa ɗin heƴataano e nder Lagine. Hiɗa yi'i foññewol e yiitere gouvernement, acci bantan hika yiitere maa an. An a yejjitii ko wonɗaa huuwude ɗimmooɓe maa ɓe jooɗoduɗaa, ɓe hoɗuduɗaa, ɓe juulidataa. hakkunde uddutugol tiyowol tuundi naɓa ka maɓɓe, hakkunde bugagol ɲooge ka maɓɓe, hakkunde juragol ɓe e aybingol ɓe, e bonnugol innde maɓɓe, e wonugol kala ka innde maɓɓe bonata tun. An hiɗa yejjiti ɗin piiji ɗon fow. A ɗun no yoni bonnere. Ko tawi Alla sokay frontière ɓay ko a njulaajo, njulaaɓe iwaynooɓe ɓen Sierra Leone e Liberia e Guinée Bissau, ko ɓen woowi arde soodana ma marchandise ma on. Ɗun no yoni ko Alla sokira frontière on hara arata. An jooɗo ɗon sikka ko Ebola ittata ɗun. Ko an accata ko woni kon Alla uddita frontière. Wonaa hay e gooto, wonaa mone hay e gooto, e gooto kala faamu ɗun. Wonaa mone gooto nde nawnaare ardiri si wonaa bonnere mun kañun. Yo min Abdullahi Kala mi faamu ɗun. Gooto kala e mon faamu. Yo mi faamu ko bonnere an, ko bakkaatuuji an, ko mi moƴƴaaki e onon ɓe mi wondi ɓen. Ko ɗun sabimbini yo en heɓu o nambara mi acca. Si mi faami ɗun, ɓee ɗaa faami, ɓee ɗaa faami, ɓee ɗaa faami. Na Alla ittay. Ɓaa o wi'i o sansataa dow ko wonɗon kon e mun. Ko ko moƴƴi, ko ko boni, ko onon anndi. O ittataa ɗun ɗon haa itton ko woni e mooɗon kon. Ɗun ko aya Qur'an. Clair et net. Woni ko haalani en ɗun. Watten yiide. Musiɓɓe julɓe, faamen. Ila ɗoo, khutuba on wi'i, "Walyaqum kullun bi waajibi." Yo gooto kala e men darano ko waɗɗii ɗun kon daranagol. So ka conseil de mosquée, no woodi ko halfinaɗaa, no woodi ko haanɗaa haɗde, no woodi ko haanɗaa yamirde. Si ko hara a ndaaraali wonɗo conseil des ministres tun maa conseil présidentiel tun. Si ko conseil de président de la république wonɗo Sékou Touréya, no woodi ko haani daranaade ila ɗoo. Si ko ka nder ɓeynguure ma an a hewta conseil de mosquée, a hewta conseil de quartier, a hewta conseil de la république. Kono ka ɓeynguure ma ila ɗoo haray no woodi ko haanɗaa daranaade. Khutuba on wo hee, yo gooto kala e meɗen ɗoo immo daranoo ko haani daranaade kon ila ɗoo. Wo, fa min waajibaati dawla, wo hino jeyaa e rôle ji ko gouvernement haani daranaade tawi ɓe daraaki, haɗugol, sakkagol, toŋugol ɗee ɗoo tummbondirale kala ka faasiqiyaagal e banndiyaagal waɗetee. Ɓe fuɗɗike nonngoy. Sori Basorel Camara waɗuno communiqué hankin wonde ɓe toŋi kala ka fubbetee e ka ametee, huutorte huutortaake en anndaa. Kono bete o ittii hujja hun seeɗa hun. Watten yii. An kadi ka wonɗaa ɗon yo foyɗutu, yo anndo ko an halfinaa poste huunde kaari. Fii yi'egol a immike a dillini yo nunɗal tabitu, yo goonga tabutu, yo fenaande accu, yo ɓoylaare accu, yo ooñaare accu. Bere kon ko Sori Basorel Camara waɗi ɗon, hay si alaa ka ɓernde, an kadi memminii gokkun yi'eɗaa, annde way ko an halfinaa on poste. Ndaaren si Allah tabaaraka wa ta'ala sansata. Ay, wo fii yo aduna Allah on anndu, koni hiɗen e tampere, koni hiɗen e sonja. Wo si en organisi welo-welooji e fijindaaruuji, aduna on anndataa hiɗen e danse. Wo ko en wonu wullooɓe, oolotooɓe, wulla e Allah tabaaraka wa ta'ala, fii yo Allah tabaaraka wa ta'ala ittu ɗun ɗoo, ɓe ka yaasi ɓeyda anndude way ko non woniri ɓe goy no sonji wallen. O kono si en woni e feƴƴingol communiquéji ka radioji e ka télévisionji, ñalaande kaari en fotta e nokkel kaari, ñalaande kaari en fotta e nokkel kaari, en amay, en fijay, en fubboto, en waɗay ɗun ɗoo, en waɗay ɗun ɗoo. Ɓe annda enen nawnaare nden maapinaa en. Ɓe sikkay wurii nde iwii, tawa non nde iwaa. Kutuba on haɗi en ɗun, wo en wattu yili ɗun. Wa illa, si wonaa ɗun, ko honno ɓe anndirta? Wa min waajibil aaba'i an yu'addibu abna'ahum wa yuhafizu alayhim wa yamna'uhum min ziyaratil amakinil mashbuha, yushajji'uhum ala kulli ma yanfa'uhum fi dunyahum wa ukhrahum. Wono jeyaa e rôle ji père de famille ɓe ɓen, daragol ne'a ɓiɓɓe muɗum ɓen, anndina ɓe soobe. Mo ɓe yino yuppi tuuba o, bu'ina mo ka yuppi ɗon, ƴetta sawru, bu'ina haa ɗon ɓolto. Mo ɓe yino waɗi kepiiru, no moori mèche, no tokki peɗa, no tokki sukundu, no tokki mbay mbay, ko wo bu'ina mo. Ɓe sakkoo ɓe, ɓe haɗa ɓe e ɗii ɗoo piiji, e ɗii ɗoo nokkeeli mahaaɗi ka fubbetee, e ka ametee, e ka zinetee, e ka yaretee, e ko nannditata e mum. Ɓe suusina ɓe, ɓe ankuraasa ɓe, ɓe ɗelta ɓe, ɓe coyna ɓe. E ko wonata nafoore maɓɓe kon hannde, ko wonata nafoore maɓɓe kon janngo. Joomiraaɗo ganndal wi'i e deftere, wa idha turidu an ta'mala mustaqbila dawlatan fanzur ila shababiha. Wo si ɗa faalaa anndude avenir pays, kala pays mo wonɗaa, si ɗa faalaa anndude, ene ndii leydi ɗoo, haray ko non ndi wonoyroyta l'an 2020, l'an 2030, l'an 2100. Wo si ɗa humpaa ɗun, Joomiraaɗo ganndal wi'i, wo ko yaa ndaaru sukaaɓe ɓen, no ɓe wayi wara e on pays ko non wayoyta nde ñande. Wonaa ɓe wonoyta ɗumaaɓe ɓen janngo, fayɓe ɓen hannde woni mawɓe ɓen janngo, wonaa ɗun woni ka tinndi. Donc haray ko yo en wattu yiilii ɗun. Ko ɗun ɗoo hino fawii baabiraaɓe ɓen, ɗun ko teddungal maɓɓe. Wa min waajibil ulamaa, ɓay ko ɓee tato noddanoo naane, ko sultan, mi maanaa ko gouvernement on, al hukuma, e wal ulamaa, e joomiraaɓe gannde ɓen, wal aba. En addii ko laamu ngun haani daranaade, waɗa décretji sifa waɗɗo hanki on. Wondude e goongingol ko woni kon ka ɓernde. O linti chef quartierɓe ɓen, o linti chef setteɓe ɓen, o linti maireɓe ɓen, o linti gouverneurɓe ɓen, o linti CRDɓe ɓen, o linti gendarmerie on, o police on, fof Soriba Sorel Camara lintuno hanki. O wi'i ɓee ɗoo fof ko yo wallito mo e toŋugol ɗum ɗoo. An kadi imaamu, honko hankanno ɗimooɓe ma, imaamuɓe ma hedditiiɓe ɓen? An kadi conseiljo mosquée, honko hankanno conseillerɓe ɗimmooɓe ma hedditiiɓe ɓen? An kadi conseil de quartier, honko hankanni? Enen gooto kala e men yo foyɗintini sifa ko on ɗum foyɗintini ko. Si wonaa ɗum, koni haray ko foññewol sutiɗen ka yiitere makko, ay ɗen acci banta e kin ka yiitere men. Wo rôleji mooɗon onon joomiraaɓe gannde ɓen, taw'iyatu nnas wa muharabatil fasadi bil wa'zi wal irshad. Wo ko yo on immo, kambanon, sakkoɗon, ñaaɗanon, piiron e ɓee ɗoo yimɓe bonɓe bonnooɓe. Piiron ɓe honɗum? Wonaa juuɗe ɗen, wonaa kaafa. Bi maanaa waajagol ɓe, e haɗugol ɓe, e fewnugol ɓe, yo immo daro ɗum. Sifa no ɓe winndiri oo hutuba ɗoo ni. Imaamu kala ka juulirde makko o daro, o nunɗa, o yottinira hutuba on no o addiri ni. So o heɓaali feere ko o ɓeydi ɗon, hara o ɗuytaali. E ko nannditata e ɗum. Wa hakada, awa wo, si laamu ngun gerdii ni, ko ko wi'ɗen ɗaa naane. Joomiraaɓe gannde ɓen gerdii ni ka juulirɗe maɓɓe e ka duɗe ka ɓe jannata ɗon. E baabiraaɓe ɓen gerdii ni ka jon, ka galleeli muuɗum. Wo wa hakada, wo ko ni waawetee awa legoy gerdeede. Qad adda waajibahu nahawul umma kama amara al mustasfa. Wo si en gerdii ni ko ni gerdetee haa ko ɗum ɗoo hollata gooto kala tottii ko halfinaa kon, gooto kala daranike ko ayninaa kon. Wano Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam maakiri, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya." Gooto kala e mon no aynina. Ñande darngal goy gooto kala e mon lannditete ko ayninaa kon. O hadiis, en fow ɗen janngi o hunji o, kono alaa gollitireede. Min Abdullahi Kala, ko e mi faamu o hadiise, e hoore conseil de quartier on, ndaara ko chef quartier on aynina nokkugol ɗe ñooge, keppugol ndiyan heɓo, courant heɓo, ndaara ko ministre de EDC o, ko on halfina keppugol ɗum ɗo ndiyan, ministre de fonction publique e des travaux publics, ko on halfina fii ɗee ɗoo goudronje, miɗo yoɓude vignette, miɗo itti 200 000 soodi vignette, hino miɗo e ɗee gayɗe, ɗum ko mone, so on tawan ka oto hun am miɗo ŋerma ɗum, hin jooni non min mi yejjitii, min kadi miɗo halfina nokku goo. Yo mi régulii ɗon. Si mi régulii ɗon, oo ɗaa kadi régulii ɗon, oo ɗaa kadi régulii ɗon, on yi'ataa ka woni, on yi'ataa ka boni. E wi'no kutuba on ko toɓɓe ɗiɗi yewti. Toɓɓere ndeya ko fii Ebola, toɓɓere ɗimmere nden wi'ɗen ko fii layyaaji ɗin. Teɓɓum ɓurkum fanɗude kun. Kutuba on janngo iidi on no fotata fodde ko e nder oo Ebola. Ko honno évitirte, ko honno ñawndorte, ko honno tuubirten, ko honno hulirten. Ko ɗum tun woni e makko. Hiɓe addande en toɓɓun ɗimmon kun ka layya, ibadallah. Innal adhiyata sunnatun wa laysat wajib. Go'o go'o, o en faamu ko wi'etee kon layya ko sunna. Wonaa farilla de. Fii kala ka suuratu Kawsara ɗaa, joomiraaɓe gannde ɓen no jegii ɗon foso fasanni ɗon yanñi haa ka Allah inni ɗon, "Fa salli li rabbika wanhar." Ka suuratu Kawsar, anndi ko non Allah tabaraka wa taala diri. Wo juulan joomi ma, joomiraaɓe gannde ɓe wi, ko honɗum wi'a haɗanaa julde donki, wo ko juldeere nde. Wanhar, boroɗaa, wo ɓaa ko Allah yamiri. Hiɓe inni wo juulgol juldeere nden woɓɓe go'o, no dallinori on ɗon aaya. Wo juulgol juldeere nden, hirsa layya, wo ko farilla e hoore wawɗo ɗin ɗon ɗiɗi. Kono ko ɓuri jiccude kon nde ko sunna, musiɓɓe julɓe. No kutuba on addiri ɗoo ni, mo ardi e nasaba, mi maana mo hawrondiri e sawaaba. Wa yudahha ar-rajul an nafsihi wa an aqrabaihi al-ahya'i fala adhiyata li mayyitin. Gooto kala layyanoo fii hoore mun e ɓeynguure mun nden. Si ɗa mari ɓiɓɓe 10, ɓeynguuli nayi, woni 14, tawtuma woni 15. Sa heɓi feere humugol caakaaji 15, a waɗi ko ɓuri labeede. Haawinaaki, ŋalɗa. Si men arii men tawi ɗum, si meɗen anndi men haawataako. Yee, ay dammi, men haawataako. Haray ko ko haanɗaa waɗde waɗɗaa. Sa heɓaali feere ɗum, soodaa nagge, maa soodaa dammi, maa soodaa ngelooba, anniyoɗaa ko min e ɓeynguure man. Ko ɗum naaday ma e kafudugol e kawtal ɓe goo, hino ɓiɓɓe, hino ɓeynguuli, yahee are. Hadi soodaa nagge anniyoɗaa, ko haanunoo ko onon ɗoo fow mo bee nagge. Hadi ko honɗum an ronkinay ma nagge wootere anniyoɗaa ko fii min e ɓiɓɓe an ɓen e ɓeynguuli an ɗin e neene an e baaba an si tawii wonii ɓe wuuri. Naadaa ma e yahugol kutisoya goɗɗo to fii nagge. Haray watteyli e ɗum wo layya ittantaake mayɗo. E kadi, kutuba on no yiltande jamaa on goɗɗum. Wa ma yaquluhu ba'du nnasi anna man dahha marratan fa yalzamuhu taqdimi adhiyatin fi kulli sana. Hadha alqawlu la asasa lahu dey min as-sihha. Won woodi buy e yimɓe wi'ooɓe, ɗe anndi ɗen lande ari ka juulirde ɗe. Wo mo fuɗɗike layya, haray ko bee tun o kontina. Min non ɓaa mi waawataa kontinde. Buy no sakkiiɓe fuɗɗagol layya fii kulol wota ɓe ronku timminde jokkindira ɗoo yo ɓe maayu. Wano non kadi jeego juldaandu. Buy no sikki mo fuɗɗike hoorugol jeego juldaandu hikka hitaande ɓe. Ittugol layya e hoorugol jeego juldaandu, no wayi wa ko juuleten juma ɗoo, salminen, pottoɗaa ka ɓaawo pileyewal ɗaa ruƴƴen ɗiɗi. Yontere hannde salminen, tawa hiɗa faalaa yaade hurgo, maa a weelaama, maa a ŋoŋii, maa a hawjii, salminaa yahaa. E seeɗa mari bakkaatu fii ko a ruƴƴaali kon yontere hannde? Laa. E seeɗa ɗe ruƴƴunoɗaa ɗen juma feƴƴunde bonay? Allahumma laa, bonataa. Haray ɗun ɗon hino waali. A maraa kadi bakkaatu ko a ruƴƴaali ɗaa kon, parce que ko sunna. A ko nii hirsugol layya. Hitaande nde tawdunde ma e moyen, hirsu layya. Si hitaande ari a maraa moyen, Alla kanko wonaa o dugulaa, o wa'aa wano enen wawɗen. O annditante ko feƴƴi kon rowani, si tawii wonii a maraa. Ko wano non kadi ka jeego juldaandu. Haray ko en wattu yili ɗun. ويجوز اشتراك سبعة أشخاص في بقرة واحدة بشرط أن لا يقل عمرها عن 5 سنوات. Kutuba on wi'i wo no selli haa ka yimɓe njeeɗiɗo kafa nagge. Kono non kutuba on addi sharti wo ko e taw hara nagge ngen ɗuytaaki ka duuɓi 5. Maanaa hara ko ila duuɓi 5 nattiri yeeso. Si tawii njeeɗiɗo kafa. Non kutuba on addiri sharti non, joomiraaɓe gannde buy addiraa sharti non. Kono ko ko winndi ɗoo kon, ko ɗun woni ko waajibi e meɗen yottingol. En faamii ka? ويأكل الرجل من الأضحية ويتصدق ويهدي لمن يشاء. Kono layya on warretee ɓaawo hirsaama, on tigi ɲaama, ɲammina ɓeynguure mun nden, okkora kawtal ngal, nelda e njaatigiiɓe ɓen. Nelaaɗo no senndiraynoo layya on kenen ngoo feccugol pecce tati. Kaɲun e ɓeynguure mun nden feccere, kawtal ngal feccere, njaatigiiɓe neldeteeɓe feccere. Kenen ngoo waɗa pecce ɗiɗi pet hino selli. Kaɲun e ɓeynguure muuɗun nden feccere. Kawtal ngal e njaatigiiɓe neldeteeɓe ɓen fow muuɗun heƴa ka feccere. Ɗun ɗon fow muuɗun hino selli. Kono dow wonaa yaa hirsu okkitiraa fow, taa ɓeynguure nden hino maakori ko ɲaama. Ka neediiji layya, woɓɓe goo innay layya on ko yo loote maa ko yo sallige, fow ko pono pana, ɗun fow yo terte. Maraa sawaabu. Ko naadugol hoore mun e yangi ki maraa baraaji, taa ko bakkaatu deesaaki naatata. Lootetaake, salligataake, e ko nannditata e ɗin ɗon piiji. Maa si mi jogike layya on hirsugol, ko ɓeyngu am mawɗo on jogoo ɗon, ɗimmo on jogoo ɗon, tammo on jogoo, nayaɓo on jogoo. E wonaa nde ɓe maraa ɓeynguuli ɗii ɗoo fow de, e ɓeyngu maɓɓe bajjo on, bajjo wuduge wa ɲiire lolle. On o jogoo ɗon, ɓiɓɓe ɓen kadi jogoo ɗon haa hattoya. Ɗun ɗon fow muuɗun ko propagande, ko anndanɗaa hoore maa alaa ka binndi. Sunna on ko wi'i, ko yaa soodu layya maaɗa on, hara ko yottiiɗo, yahaa ruƴƴoyaa iidi on, araa wallinaa, tippaa koyngal maa nanal ngal e hoore muuɗun, wi'aa, "Bismillaahi, wallaahu akbar," hirsaa. Yaa akhi, si huttaama, ittiraa kooƴe layya muuɗun on, maa yoga e teewu muuɗun ngon, kala ko heɓuɗaa feere. Si a ittii kadi kooƴe goɗɗun ngon, haranaa ɗun, haray a maraa bakkaatu. Kono ko nii woni sunna no neediiji layya on waɗira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mi torki Alla, hannde hajjiyankooɓe ɓen no darii Arafa. Enen kadi hiɗen ka juulirde ɗoo. Wallaahi, no woodunoo buy e me'en tawnooɓe ɓe, hiɓe mari moyen, hiɓe marnoo kadi anniyee yoɓugol mbuuɗi maɓɓe ɗin hajjoya hikka, haray no ɓe alaa ɗoo, so wonaa no o jarrabuyee ɗoo. No woodi buy e meɗen kadi marɓe kadi espoir, hara ɓe maranaa hoore maɓɓe, kono hiɓe tanƴinii kaari winndayɓe. Ɗun ɗon fow muuɗun no hakkunde men ngal. Mi torki Alla, marannooɗo hoore mun woo, tanƴininooɗo goɗɗo waɗay woo, gooto kala e men, anniyee ka o anniyinoo ɗon, tippande espoir mo o marnoo on, wota Alla bonnu ɗun, yo Alla ɓeydu tiiɗinde ɗun haa ko arata. Hara no o sikkirnoo non hikka, hara laatoray non ko arata. Yo Alla darnoy en fow meɗen Arafa, si maayi en. Si en fow en darotaako ko arata, gooto kala e men yo Alla darnoy ɗun ko Arafa. Darinooɗo e mo daranooki, yo Alla darnu ɗun Arafa si maaya. يا حي يا قيوم. Yo Alla newinan en juldeere nden, o newinana en layya on, o newinana en ñiiri julde, o newinana en conci julde, holtinen ɓeynguure meɗen nden. Yo Alla tabaaraka wa taala newinan en ɗun fow muuɗun, yaa Rabbi. O marana en hara bonaali, o yoɓira en jannatul firdawsil aala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.